So the student thing is not really, it's not like they need the degrees. They need the degree as an access route to come into the country. So it's really about getting into the UK. Exactly. And then not Hey, whoa, e don happen again. E don set, my country people. Hey, wetin just dey trend now for the social media, for headquarter, lege lege don dey go. This our brother don go. You know say for UK, people just dey all of a sudden. Since last year stroke, this early year wey we just dey so, for 2023, people just dey run kpakata, just dey japa, wetin they call japa. Before you know, this one go say I dey UK. Before you know, how I fly to UK. Before you know, how I do this. I want to go and go to my master. Hey, this one, master. They wan go do school. They wan go do this one. Me and you know why they go. They find, we know that na normal thing. But we no dey talk am out. We just dey, you know, dey do our thing. Then this boy, who I put for our screen so, hey, they don dey draw, they go lege lege o. My people, see this nose boy, see him nose, see am. Na so him nose be. Na so he open, see am. See am. This nose boy don go spoil our name. Don go spoil our name for UK. Hey, whoa, my country people, this one strong pass me. This nose boy, nosy boy, na be him name. Don go spoil our name. Trust Nigeria now. He don go do interview with BBC, my country people. He don go do interview with BBC, say people wey dey go UK, they don stop am now. Yesterday night they ban am. UK don already ban say you no fit bring your family member come UK, except say you dey on a research, like you dey do PhD. My country people, hey, welcome to Big Things Go TV wotolization. For here, I dey give woto woto all round. As I dey see and dey drop am to bring update to you. Good or bad update o. That one go make you laugh o. That one go make you cry. Anyone go make you feel somehow, because na normal, natural feelings. Na feelings wey be say na something wey be say you suppose feel. Na wetin God create, good or bad o. If you be human being, you dey run from bad times. That means you never ready for life. You're not ready, because everything na God create and you cannot escape anyone. Just that we dey pray, make the bad one no come where we dey. That's our prayer as human being. But you see the rest of that thing, hey, no way they fit escape. And even people wey be say they even get money, woto woto, they still dey feel one or two pains. That's it. That's true. My country people, this boy, so they don bring am come outside o. He go do interview with BBC. My country people, make I play am for una, make una hear with una mouth wetin this boy talk, wetin he talk. Make we watch am together. Research programs. The announcement's been made 2 days before official statistics are expected to show net legal migration has hit a record 700,000 this year. Our home editor, Mark Easton, reports. Lights, a front room in the West Midlands, camera, a YouTuber helping Nigerians come to Britain, and action. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's your boy E to the M. Among ND's hundreds of videos are guides on how to get a student visa to come to the UK. Because there's new information regarding the student route to the UK. Last year, a fifth of international student visas were issued to Nigerians, 120,000 people in total, half of them students, half their dependents. But MD believes many are actually coming not for a new qualification so much as a new life. So the student thing is not really, it's not like they need the degrees. They need the degree as an access route to come into the country. So a lot of these people get their priorities shifted real fast. So it's really about getting into the UK. Exactly. And then it's not about the education. It's not really about the education. Nigerians have a word for what's going on here. My country people, una don hear am. Hey, this boy don bring our secret out o. The route wey we suffer dey manage, take dey japa, he don expose am. This boy don expose am o. Hey, wo, hey, wo, hey, wo. Jesus, Jesus. BBC don carry am, CNN don carry am, all the old news wey dey abroad don carry am. My country people, they say no be school dem go dey go. Say that they use am take dey go dey find daily bread. Oh, epa, who send you make you go talk? Na truth you talk, but who send you make you go talk am for BBC? Who send you? Now they don already stop and say if you no dey do normal, as in maybe you wan just go normal, you no fit carry your family come o. Hey, wo, why e be say na we dey spoil ourselves? And the boy come still comment say, he come still post say, and since when he dey do video, nobody gree post, share or do anything to a video. Nigeria people no take am serious because he do negative thing now, they dey share a video. He say, "Thank you, man." People finish am o. Mo read some comments before we go go. My country people, people finish this guy. Trust Nigeria people now. How can you do this? This is too much. So I go put the thing wey he talk for a page, eh? Na Yoruba boy. I no wan call him name because this kind people, dem no dey call their name. Na over sabi. And that publicity wey you dey find, you no go see am from me. I go just talk about am, but I will not say his name. Na una know, if una don already know, I'm gonna go, una go see am. Mo read some comments. Somebody person say Yoruba people and betray be like bread and butter. I am not surprised. A Yoruba boy go do this kind thing. Oh. Okay, somebody say, imagine this guy is an Igbo guy. The comment section will be like, because Peter Obi didn't win the election. That is why Igbos dey vex. Na wetin e mean be that. So I go dey use some different different kind of words. I beg, understand, eh? One person say, collect bodyguard. I no understand this thing. Say, one person say, Chase, dem report am. One person say, to the people following him and increasing his following, what is the color of your... One person say, oh God of deportation, please locate this man. Let him do something that will make him come back to Nigeria and stay here forever. Mr. Man, this is not a good way to go viral. Because na wetin you talk, him say this negative thing wey you talk now, na make him dey go viral now. You are spoiling a lot of other people's opportunity. Wey dem suppose get one or two things, because you say people wey dey go school, they don't need the degree. What do you mean by that? You dey kolo. Are you saying, why you spoiling something wey be say people don already create? People are going there. Some people dey go there for real school. They need the degree. Now you don spoil am. I let you know, for all the whole abroad, na India na im be the most population. India people, they dey japa anyhow. India. Mo read this comment, the last one. One person, no, two, maybe two more, I beg. One person say, when Indian do interview or videos, it is to advise other Indians on how to survive abroad. When my people do interview, if they are not talking about couples that divorce immediately they travel abroad, they will be blocking others from traveling. Sign. He shake his head. I am so disappointed. One person say they want your show and pepper. I no fit read this comment. He say he want show and pepper. He say make all of us go show and pepper, so that make dem comot this thing in YouTube, so that make e for get sense first of all. One person say he will be shocked when his YouTube channel got massive. They want just, you know already. People don dey do am already. They don even dey go dey do e IG, everything. They don dey. E go receive woto woto. Person say, mugu dem dey share your face if you no know. That's the thing. Is happy. E dey happy say people dey share am. People dey talk about am. Okay, now don post your face now. Just to let other people know say, see the mugus, muzuzaseze, muzulization wey dey talk, wey don go spoil our name for UK. You go see swear give am. You go see talk your own for your body. Abeg, make una comment, make una share this video. This one don go spoil our name. E don go spoil our name. Say we no fit like this now. If you get family with somebody wey suppose go, until say you dey go do research, PhD, now they fit allow you carry your family member. Now you don spoil everything. Now they go make visa dey hard. My God. Abeg, share this video, make you react, make you give this boy woto woto. He's happy for bad wey you don do. There are people too. He's proud of it. And again, my country people, make una no share YouTube. You understand? Make una no dey let people know. Make una only his picture is enough. Only his picture is enough. Make una no dey do am more. Maybe say people dey go dey, you know, like some Nigerian people, once you talk about person, they go dey do this thing, go dey do this thing. You know what I mean? Eh? Like country people. Hell. Eh, wo, this one don draw leg come outside o. Oh, and e dey happy say e dey get wetin e dey look for. Na negative thing dey give am wetin e dey find now. The money don full for your pocket. Other people are crying. Now you are happy. Oh, God of the innocent one, come, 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 come. We need you. You must collect woto woto. My country people, una give am woto woto. Abeg, me share this video, make you react. Give am woto woto. E don go spoil our name. People wey dey plan to go UK don go spoil am. E don go spoil am. Oh God, Jesus. Oh boy, e YouTube channel, they no dey give am peace for there o. No, no mercy there o, my country people. See wetin person comment there. E say everything wey you don work for, everything go dabaru. They say e go spoil. See, a lot of people don go there. See am, see am, see am. See am. As in the most funny part be say wetin this boy talk na lie. The boy go lie because really, really, some people dey go there because one or two, but people dey really go there to go school to get better document so that they fit work for another better abroad. Because our own document, our own results, Ó parí o. If you kind of go any other country, you look at sila sila. They'll say if you want work for you, you need to first go their own school. So you better to go to the UK, you get good document, because all those people legit. When you carry document of UK, school cert, school result from the UK, go any country, they must respect you. Na this same thing I dey talk. This boy go do this interview for him own pocket, so that make UK government give am their UK passport. But you no know say him don fail. Shishi, they no go pay you, because when you dey talk say they dey go that, they dey go UK, say they no wan go study. Who tell you? A lot of people are going to UK to study, to get their master, to get their good results. Make they for get their good certificate. If they go another country, they fit work better work. Wey be say, you no know say Nigeria certificate, if you can't go anywhere, they look am like, you know what I dey talk. They no go take am value. For you to open that your smelly dirty mouth say, ah, people dey ask you question, you can still go viral. Eh? Omo down. You can still go viral with say, ah, when they interview you, even this one say go even give you passport, because we go come dey your back. Nah, nah, no, everybody dey give you woto woto. When they help me give this boy woto woto. When I give him woto woto, you don't go spoil the route for they go japa go UK, my country people. When you for talk say, because your mouth dey heavy you to talk say, ah, or even if say you know the truth, you say, people dey come here really, really, oh, they come go school. Many dey come, they go. You go try to let them know say, you no know say even their economy, we produce more for their economy. You no know wetin they get for that UK, they na we get am. Abi you no know how many things wey they pack for our hand. This boy, they never even, he ama bio we say, this boy, you go do this thing so that make they give you their passport, as in they'll give you, they'll say you don't be citizen. Na lie, you fail. No, you no go reach your hand. Nah, you no go reach your hand. Because this one wey you do, e too plenty. All gone. And they say you be Yoruba boy. See una life. When I get out to my country people, go soon for the next one. This one really pain me. Pain me well well. See am. They'll say bad leader. This one bad pass virus. You be virus number 20. I better get out.